BL. Eso significa bajo volumen corriente y se puede usar para los niños. Se debe mencionar que nuestro equipo tiene volumen corriente desde 20 mililitros hasta 2000 mililitros. Entonces se puede usar para los niños que su peso más de 2 kilos. Y ahora vamos a elegir un modo. Acá tienes varios modos de ventilación y el doctor se puede elegir un modo, depende de la situación del paciente. Por ejemplo, acá tiene modo de ventilación APPV, AC, SI, SIMV y PCV, PSV y CPF y los otros. Y abajo el doctor puede ajustar los parámetros, depende de la situación del paciente. Y acá se debe de mencionar que esa máquina, su tamaño es 15 pulgadas, es táctil y de LCD. En este área es la información de alarma y la máquina tiene 14 tipos de alarma de forma sonido y visual. Y abajo se puede ver 3 formas de ondas. En nuestro equipo se puede mostrar 3 formas de ondas al mismo tiempo o se puede mostrar 2 formas de onda o 2 formas de anillo. Por ejemplo, cuando la máquina se suena alarma, si el doctor no quiere escuchar el sonido, acá tiene un botón, se puede presionar y luego tiene 120 minutos de silencio. Abajo es los parámetros de ajuste el modo que elegir el doctor, y esa parte es los parámetros monitoreos actuales de los pacientes. Y esa parte se puede ajustar el sistema. Por ejemplo, la primera se muestra, como antes mencionamos, que los modos de ventilación dependen de cada paciente, la situación del paciente. Por ejemplo, si elegimos APPV, se puede ajustar el tiempo de volumen y frecuencia y tiempo de inspiración y los otros. Y ese punto, eso es ajuste de alarma. Los doctores se puede colocar los límites de las alarmas y también acá tiene la información de alarma. Y eso es ajuste del sistema. Por ejemplo, en la primera se puede ajustar en la pantalla las formas de ondas o formas de anillo. Y eso es que se puede ajustar, ¿cómo se llama? Los tipos de idiomas. Por ejemplo, se puede ajustar inglés, español, Rusia, francés y los otros. Y esa parte eso se llama calibración de concentración de oxígeno. Nuestro consejo para los doctores es que cuando se usa la máquina necesita hacer una calibración de los oxígenos. El rango es desde
50% hasta 100%. Y también acá ese botón se puede ajustar. Y eso se puede ajustar el tiempo. Y acá es graduar de ¿cómo se llama? Dióxido de carbono. Y ese botón es nebulización. Por ejemplo, cuando el paciente necesita inyeccionar medicamentos de líquido, entonces eso se puede atomizar los líquidos en forma de V y luego se ingresa dentro de los pacientes, se puede hacer el funcionamiento del tratamiento. Y ese botón es como suministro de oxígeno de manera más rápida, dentro de 2 minutos. Y ese botón es un bloquear de las, por ejemplo, si el doctor necesita analizar la situación del paciente, se puede bloquear esa parte para ver la información. Y ese botón es mantener de aspiración y el segundo es mantener de expiración. Y eso botón es, cuando presiona eso se puede hacer una ventilación manualmente. Y eso es cuando presiona ese botón se puede congelar esa pantalla para que otras personas que no era profesional para ajustar, evitar manejar este equipo. Y el último es el botón de standby. Eso cuando presionamos 3 segundos y se va a ingresar el sistema de standby. Y acá abajo se muestra la situación de bacteria. Nuestro equipo tiene una bacteria de reserva y se puede, cuando se corta el corriente, se puede trabajar desde 2 o 3 horas. Y acá es una ingresa de aire y acá es salida. Y acá se puede conectar de nebulización. Y esa parte se va a tener un humidificador. La función del humidificador es para calentar y humedecer el líquido y se puede hacer el paciente sentir más cómodo. Y el parte de abajo va a tener un aire compresor. Nuestro aire compresor tiene su propio certificado, entonces se puede vender de forma individualmente. Y también el motor es importado por Estados Unidos y el tubo importado por Japón. Nuestro aire compresor cuando se trabaja, tiene bajo sonido, tiene menos de 40 dB. Y también se puede trabajar a largo tiempo. Las horas de trabajo continuo es 2000 horas y las horas de trabajo acumulada es más de 20.000 horas. Y ahora vamos hacia atrás de la máquina y eso es como un enchufe y acá es un botón de encender de máquina.
los dos es ingresar, acá es por ingresar aire y acá por ingresar de oxígeno. Y también la máquina tiene 4 ruedas, cada rueda tiene su propio freno. Y eso es todo. Gracias.